Hallelujah. I taona mankhom ho, i thusei lasah ho, agil cheh cheh jingin, achih cheh cheh in, Pathen i thangvah uvin ahi. Pathen in athu lama eipuilut cheh cheh u ahi ti kilangin, alhahdaina thei thil tampi um jongle, lhahdai louva, hatbe chehna inei pau hi, athupi mama jingin. Akicheh deu deu jingin, kahung dinlona chu phat ong kah lah chance khan lah vang ve ahin, nalung jong dong mei thei intin, jongle tunia hi, iginchat lou laitah u le, ingaichat laitah uva, Pathen in achate lungdong louva, aphat chacha eivil uva eipui pau hi vangphatnau lenpen ahin. Janlhah in Monday nilhah sea houlhacha ho taokhomna ahin, mi 60 chunglang tabang taokhomna akinei khomin, kei le evangelist nu jong kapang lhonin, phat kamang uvin nomtah in kakikhom uvin ahile, phat masa dangdang sanga taokhomna kimang chu amasa adang ho chu taimona hilouvin, ipi ham, nom dehset, nom kasah dehset u chu. Lunglutna jong kibe. Ahile lunggil tah a taona kiman dan jong chu ka feel in, achom be jeng, atahtah khat hung pot kicheh cheh hi chu, anop dan pa chu. Hichu kakimang uvin ahile thusei lasah jong anom lheh jengin, keini jong phat sotpipi kamang uvin kachim tapouvin. Kidang tah chu phat achaikon langin evangelist nu houlim achaikon langin ipi thupi tah um behseh lou, eikoudoh um banga chu kaga potdoh a le insung lang kaga lutna le ahung jao ho chun nahet diu ahin, katou lhum poi, kaga lutna le kholanga thilsoh toh ana kitoh chet ahin, kidang kasah dan chu ihung kou jong umlou na. Pathen Lhagao vin eipui dan pa lamdang mama jengin, hiti chun sung langa kei chu kaboi den tan ahile amaho jong chomkhat jong kikhen pei tauvin. Chuchu tunia phondohna kanei ding ahin tin, janlhah, jan hi date 22/12/2025 ahin. Hatchungnung Pathen in einsol Gabriel Vantil kahi. Hatchungnung Pathen in achate ngailutna a adaipon. Nangho sutoh ding le lhagao hung tup joh theina dinga Hatchungnung Pathen in angailutna alhadai theipon, hiche nangho hung sutoh dingin Hatchungnung Pathen, jinga pat ni thum ni teng le nidan ni pung ni teng le Hatchungnung Pathen amatah angailut achate vila hung ding. Hiche thu hettohsah a eihinsol Vantil Gabriel kahi. Keiman sei ding chang kasei tan, kache tai, atin. Hichan chu thu ihung sepeh u ahin. Hichea hin ahethem ho iboi pouvin, ahethem lou kon khat chu, hoilai a khu vantil hung kilah jia, hoilai ho kimu jiuva, hoilai room a khu, room sunga khu, iti kimu jiu ham ti mi tampi boina ahin na. Hiche chu avel avel in hilchetna jong ana kibol tan. Tuchan a hethei lou ho vang chu ahet nom lou mong mong ahi. Tia kakoi jing ahin. Mu thei a, aloupina toh tahsa lim le mel a mu thei. Mu thei a, aloupina toh hung kilah hi nailou ahin. Ipi ham vil nai ve ti chu. Achu ong an hi chu tua ihung houpiu hi na. Ong an ahin, Gabriel Vantil kahi tia le ama chun lhagao a, o a, ahung kisolna kin chu ahung sei ahi. Amel a hung hi nailou ahi. Chang na heu tin, Lhagao Theng kahi, ka o a kahoupi nai ve tia le Pathen Lhagao vin eihoupiu ahin. Ama atah a aloupina toh mu thei a kilang nailou. Hung kilah nailou ahi, ti kahi hilchetna kan nei be hin tin. Chutoh lhon chun, chulai mun GMFDI a Pathen in nampi eivil uva, ahetsah nom ho, thu samphong ding le, chulai mun a thu ihung seipeh pau hi, tuchan in atangpon, eihon jong thupi imu dungjuiyin, ngansena ichan dungjuiyin, athu hi isamphong uvin, atahsan sesen kitup tah in ichepi uvin, thupi ho init uvin, ijui uvin. Hiche Pathen lunglhaina hin, hitobang thilsoh aum lai chun, atahsan lou jong tampi umda kit lou ahin. Hichun tutua inam sung u aho ling jing ahin. Tutua inam sung uva akiseipen le iboina pen u chu GMFDI a taokhom ho chungchang thu ahitan. Taokhomna hi chang khat ja kajah kha lou chu. Ihuhhing pau, i Pathen u koma itao soh kei u ahin, Jesu Christa mina itao uva, Jesu mina taona ngaicha ho jong iboipi uva, Jesu mina lhagao mangthai ho iboipi uva, hitia chu kimangcha hiuvin Pathen thupeh ijui u ahin, hiche lai ahin, tunia avel vel a isei nom u chu ipi ham tile, tua jong hi, janlhah chu akichai chun kin, anikho ho jong chu imacha ipi ham kagel toh lou, kakhuh toh nailou hi chu mun khat a kaga chen. Hichea chu ahin sei uvin tin, kasei in tin le, anikho chu kahin suh toh uva le. Jinga pat nati jani hi 22 chu na. Tuni 23, tuni a isim pat diu. Ni thum atia le 23, 24, 25 ni kitoh chan hi chu. Hallelujah. Chea vang hi thil kidang khat soh ding ahi. Mi hi bangse a houbung len lai jouse le houbung jouse ti thei hin na. Imchep ding um tapon, ahilai a thuphong jong lai a natongpa jong ki-im bei hel. Open tah a. Eihon jong ihet them theina diu le, amun a hung jao lou pan theina dinga online a kicheh tah a ikimanchahna ho niseh le, program jouse open tah a ikiman u chu. Akiselgu umlou ahi. Achu tu lang langa hi thu hung kiso ho jong akiselgu um talou. Ache che, i lo ding hita dan gah te ahitan houbung dunga na. Hichea chu thu ni ging ahitan. Hiche dinmun a ding hita jeh uvin, inampiu hi boi mama jingin, ahivanga nam khat ihiu, Pathen houcha khat ihiu, akihekhel thei, akitohmo thei jong ihilou u. Chu, khat anat jongle khat in, ahile khat aboi jongle hita chu, kiboi soh kei, hita chu khat ihinau pa chu mang theilou ahin, hichea hin, tuni in, chulai na kitongpa jong hi, na hung tongpa, ijakai damsahpa, itaonau, hatchungnung Pathen eivilpau kei kahi tipa jong atang thei pon, kon ijahna, ipi asei vangin, nanamu kasuhtup tah a, lhagao a kavilna jong tanglou ding ahi tipa hi, tuchan a tanglou ahi. Hia chu atan talou a, dan ijat isem uva, video, YouTube dunga, ajat jat, thil ipi ibol uva, idem uva, isei uva. Ipi circular ipi ipi jih uva, seithei chan isei uva, WhatsApp dung ipi, Facebook dunga akinel toh, isei u le tampi hi lhung ahitan. Hichun tanglou tua jong kicheh tah a, lhagao a ihung vilna diu nikho, ihung hetsah kit u ta chu. Achu ikigot tup theina diuva, ihung mahetsah jiu ahin, hichun ana kigong soh kei dingin nam mipite ho jouse kahin temme. Adeh deh in tuchung hin, adih poi, hiche Pathen a kon ahipoi, thuhil lhem ahi, ahiloule Satan natohna ahi, thilha natohna ahi, tia nilkal a pang, koi hitah tah nam sunga, houlhacha hen lang, ahiloule mipi lah hijongle, koi iti pouvin, tunin, hiche nikho tengle hin hung u hitin, amun tah, akitoh poi iti nau, hiche thuhil lhem ahi iti nau pa chu, thutah chepi kahin, Pathen lhacha dihtah, ahilou Pathen cha dihtah kahin hiche, kei mudan in, alhem ahi bouve, Satan natohna ahi, natia le, jangkei a amun tah a, hung kidintepi dingin Pakai minin kahin kouvin ahi. Adehset in especially tiu te tunin na, adehset in number one isopi pau Sunneo. Amin tah in hin seng kate, ajeh chu ama jong open tah YouTube ma video tampi ahin sem ta chu adihlou na ho hi na. Gal a hi inop nop isei a, idem sanga, abul chu isuhmit lou a, abul chu isuhbei lou a, ikaldoh a, abul chu ithamit lou a le, apam langa ipi kisei le mi ging ging jing ding chu. Hia chu face to face in amun tah hung in lang, Bible chang hoa pansah thei ham, ipi a napansah ding ham, nadih poi ti nang, Pathen lhacha dihtah kahi mong mong e natia le hung kidintepi uvin lang. Hileu chun, nasei bang uva alhem ahi a le, nasuh jumso diu ahi. Nasuh molpho jou diu ahi. Keihon kana patep uvin, keihon kana kholchen uvin, hiche adih Pakai a kona ngailutna Lhagao Theng vilna ahi ti hi kaphotchen uvin. Kasuthip jou pouve. Hia chu asuthip jou nam uva le hung uvin lang, Nasuhthip jou poupou uva le nangho seipa chu atah tina ahin. Ahutia le inamu, iboinau, tua iboina pau hi bei ding ta chu la. Keiho jong koima kilunghang lou ding ahi. O, neihung huhdoh u ahi, na. Ahiloule, nahung suh diu ahi, tia chu kipah soh kei ding u, inamu dam ding ta chu. A chu tunia isei nom pen u chu, anikho aphat ani den chan geiya kicheh tah ahi, Pathen in ijao soh kei uva, ingaithei soh a, ikidemdem uva kana ding aumpoi. Hichun adih mong mong poi ti uva le, Pathen lhacha dihtah, Pathen thu khohsah mong mong, nam ngailu mong mong kahi, natia le, koi hijongle. Houbung lamkai ho, tua dan sema, houbung nunga kigahna nei ho jong, hung phochen ute kati ahi. Hung phochen utin, mi ijat hijongle na, hung utin. Bible ho hin kipoh thei ham, hunga taona no thei ham, ahiloule question bol thei ham, kidintepi a, ahilou ngeingei le amun tah chu suhmol pho ding jeng chu la. Kana bol uva keihon, kajo lou u. Thilha nati ho. Thusei akiphong, thilha, khuti khatin, thilha ho sese vang chu kaman uvin. Kasugim uvin, Jesu minin, kanomang jou uve. Thilha doi le kau, lhagao boh sese vang chu. Tuni chanin apang jou poi. Pathen cha hina in keiho jong kakidintepi uvin. Thilha ho vang chu akimanin, akisugimin. Jesu minin akijouvin, akinomang theiyin. Tua Lhagao Theng na Pathen u kahi, Alpha le Omega Pathen kahi tipa vang hi, keiho jong alona ji kahe tapouvin. Hia chu tuchan a thusei jouse hi, keiho mudol in akipel aumpon ahile. Hiche jeh a chu tuchan a hi, anung kajui uva, tuchan a hi chan gei nikho hijat hi hung galkai kahiuvin. Hiche chu ipi jeh ham tile, inam u kangailut jal u ahi. Pathen thu kakhohsah jeh u, Pathen thupeh khohsahna le nit jeh a lai kikhom kahiuvin. Nam boina ding ngaito le, houbung suhboi ding ngaitona le, ahiloule, eima phatchomna ding thil chom chom ngaitona a, chulai khohteng a hahsatah a kikhom kahipouve ti hi tunia, athu asan lheh tah jeh a chu hilchetna, ahiloule tepna, request kanei ahi. Sang hei tan na, ikah u aboi tan, adamlou ho chungchang kisan boi ta chu tua hi. Laiya hung dam ho kisan chu achung thu kisei ahin. Iti diu ham kati. Hichan gei dinmun ahitah jeh a chu. Mihem khat in amu chena thingam a tahsan khat chu ikilo ding. Hia chu lamkai kahin, kelngoi ching kahin, tia, ipuhnat behseh jeh a chu apha ding deina a, adihlou pa chu imu chen jeh a nahon jong hitia chu ngailutna jal a, nasei ahiuva le amun tah photchetna nei taute. Kithoute. Amanchah pa khu athi tabanga kakoi ahi tin. Ama khun kho het talou ding. Hiche atahsa kamchang body khu Pathen in amanchah ding. Laiya hung kijong lut ding ahin. Aphat chan a. Chuteng le hung um kol uvin ang. Ahiloule, isopi pau Sonneo jong chu hangsan tah nasei bang chun, amaichang tah hung kikopin kati ahi. Ama tah houpin nang nasei bangin amun tah toltoh hung chut phat nang, hung jumson nang, hile chun abana hung lou ding ta chu. Nasuhmit jou ding ahi. Nasuhmit jou poupou uva le, koi kati poi. Nangho seipa chu atah ahi, tia kipah tah a, kipapi ding, kinom soh kei ding ahi. Ti hi tepna khohtah kanei ahi tunia hi. Akhuti lou a le mi hijat pi hin kiphotchen a, kitahsan a kijui ahitah jeh a chu. Iboi boi jeng diu ta chu inam sung u. Achu, nahon ahipoi nati vang uva chu nahung photchet uva, nahung muchen uva jongle Pathen ngailutna kidang tah chu ichan bom uva pha ahi. Inam u damna dinga. Ti pa hi, enghamna lang pa hilou na. Idinmun u toh kitoh a chu inam sung u. Chulai thu jeh in aboi mama tan ahile. Hung ding kahi, ahile kavil ding ahi, kavil e. Ti pa jong hi thip lou, ahi a chu kicheh tah a phat nidan ihung hetsah tah jeh uva chu. Aphat chan a hung soh kei dinga kan tepna ahiuve. Hiche nikho a Ihung patep ngam lou uva le vang, aban teng le ima hin seida tauvin kati nom e. Alona jeh ihet lou tina ahin na. Aban ima seidau tin, koi ngansi jong hilou, mi video, mi kimanchahna, inop lai lai, idei lai lai, kiladoh a, idei dei a, kimangcha, inop nop kisei pa vang hi, lungdon um tah ahin na. Chu jong hi, mo bol bol da taleu hen, nop aum lheh jengin. Alangkhat a itahsan lou a le, eima tahsan san chu thipbeh a kichepi jong le ipi sei em kati. A Pathen lhacha lentah a kisei a, bol ding helou banga mi kimanchahna sun le jan a kivei dei lai lai kiladoh a, video kisem sem jeng hi val ahitan. Tahsa thua jong lhagao thua jong val ahitan. Thil aphabep um ahin na. Hia chu Pathen lhacha dihtah a kigel a le, Pathen ipi a nangansi em nang natohna mun a, Pathen na natoh a, natohna ho chu nanop le nansap phong thei ahi. Mi natohna against gun kei a, akinapi banga, akikina toh kilou chu. Khuti lunghan han jeng thom. Kalungdong hi chu. Ipi, amin jong kipha khalou, chulai a, imacha chai lai a, itoh ding Pathen ngansinau kitao a, kiboi cheng a. Ahi chu hung kilunghang gun kei jong chu. Kalungdong mong mong hi tahtah na. As tunia hi insung khat, namsung khat hina. Frank tah a. Lungthim tah a kahin sei ahin na. Inamsung u insung kisuhtup taute, kisudam ute. Ihoubung u kisudam ute. Achom i um pouve. Akikhen thei hi pouve. Thilsoh pa chu iboinau hitah le, athilsoh chu suchen ute, kitho ute. Keihon kana jo lou hin, nahon adih poi nati a hung ven nang, hung suthip ven nang. Amun chu isuhmit lou uva le, pama ipi sei sei jong leu hen, hing hing jeng ding ahi. Achu adih lou ahi tia le, ajung hung kaldoh tin sumit ute. Ahi, ahi a le, namdamna dingin jui taute. Ti pa hi thuchaina kahin sei nom hin tin, henge, seikhel seival um kha le, Pathen in eingaidam uvin tin. Ang, pung ni ahi. Tunia kona isim a le 23, 24, 25 na. 25 hi, nidan ni, nilhah lang pung ni ding ahin, hiche hi, lamkai ho, ikijahmat uva mipi hon jong, ideidan isei khom uva, jinglang le, pung ijat na ikikhop pat uva, pha ding ham ti jong chu na. Aphat dungjui in naveu hitin, Pathen in dalha louva, angailutna alhadai thei poi, achate sutup dinga ama kisalel jing. Ihou u, ahing hing jing Pathen, achatmo hilou chu, ahing ijakai bou apat tah natong thei Pathen ahi a chu. Ijakai thilbol thei Pathen, ihou u ahi a chu ama kichol louva, eiho nampi ngailutna, ivilna diuva hin, iboncha in, ana kigosuh kei ute ti chu achaina kahin tep hin tin, ikipah uvin, tunin jong, ikipah soh kei uvin, kei jong kakipah in naboncha chung uva Pakai min kipa thu kahin sei in. Pan la jing thei din nangho jong Pathen in naboncha un phatthei naboh hen. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Kakipah e, kei phat chan chu tante.